Mahairareo. Aja Sunday, ithumwui manglārinwui pheikar karkhavaiva Sunday khamataiya zimikshona. Varivarāwui tui nganākhuira, seihā sākhuira, manglārinwui kashakzā khuira da rākahai, rāzanghai saikorali Varivarāwui makhavāta sokhami chi samphangranu. Aja ngathor Bible pāmina mathālāk eina pāmihaira, ningshilāk haira. Kala khangazan iwui vang church member kachungkhana seihā sāmida lei. Seihā sāmida khalei nathumwui vangla Varivarāwui sokhami ngasāranu kaji chi salam tuili hāngngaida lei. Ajava ayarwui eina rākazangmi maleisāmada leira, ina shepshi tuina khamatui chi darkar masāmara. Ithum hili aja rāzanglaga Varivarāna mikahai akhanā chi ithumna shichinlaga, senses katonga chi shichinlaga tamkhui khavai sāsa. Bible hi pā kaji eina ithumna khi maithei, khamathā athā, raman, yang, wits. Makaphāwui tangkhamangwui otsak, chipeewui otsak. Laga khamathā sākhangaina marakhaliva ithum nguikida sāi chang, chikathāwui type wui mila samphang papamda lei. Khararchan athishurda. Laga maha atam, the time of harvest. Ithumwui Varivarāna kala khararchan athishurda kakham, phurshok, vāphurshok haoga da kahāng atam chitharan khammi kahai chi ithumwui vang phākhavaina da iva shitsanga. Arui ngathorwui scripture hi tharchā eina pāmihaira, inala pālui, pālui kaji eina. Hi pālui, pālui kaji eina, raman eina athāwui hi phaptākahaina. Kha ina akha theingailui hao. Thākha kachikathā ngalei khalei china rajang. Kachipāva hili khamathā athā yaosanga. Laga chili ramanla khar ngaruma. Chihaokida ina thākha ngalei hi da theingai haokida. Matthew hi haokaphok eina kapāna. Matthew haokaphokli ithumna samphangra. Matthew haokaphok hili athā khayao atam chitharan, kaikaikhana shongfa pheili vātāzang haowa, kaikaikhana ngalung khalei apamli, kachikathāna kushat khalei apam chili athā chi yaosang haokida mamathārarmana, laga khamati apāli ngalei katuma chili athā yaokasangbing tākazang chiva mathālāk eina kharshok kachi khararchan samphangda lei. Laga ithumwui aja arui ngathorwui Matthew chapter 13 verses 24 through 30 hi kapā atam chitharan, mathālāk eina kharshok kaji haola. Thākha athangwui Matthew haokaphokwui ngalei mati type chili ngalei katumpā chi leira da shitsanga. Ngalei katumpā chili yaosang haokida, makaphā yangkashipā chinala yuikashi leihaokida, raman chi yaosangakha chila mathālāk eina kharshok kahaina. Ithumwui mirin hi ithum thāda paireklāk eina kapamna. Kha makaphāpā chiva ngashun ngayā ithumli rāyangda khaleina. Church li rāyangda khaleina. Nali rāyangda khaleina. Chieina ithumli, ithumwui rarkāda khalei, rarsangda khalei, haksangda khalei, mataisangda khalei chi khamkhavai, shaikhut khavai da hotnada khaleina. Bible portion athishurdava, kahāng thāla, apam hi, khamathā apamli hi chakashi chi shokda khaleina. Ina nganuida leilakha, khararchan akha ithum kapā samphanghaowa. Laga chi ithumli moral lesson khuikhavai chang. Phaolāk kahai Russia wui author Leo N. Tolstoy ithum kapā thik samphanghaira. Ana kakapi lairik akha leilei. Lairikwui aming china The Imp and the Peasant's Bride. Khararchan chi kathā khalei jiakha, kachamnao, lui khavānao khalei kajina. A hi mi phāna haokada, chipi akhavāpa china yuishi haokada, awui chipi araonao, kateonaopa chili, imp pa chili kasoi. Na tālu. Okathui chili tālaga, mipa hiwui khamor eina khon kashi tui shokranu. Awui ningli zakkashi chi nana sangmilu da kaso tālaga, lui khavānaopa china lui vāura da kacham da kacham hao. Chieina ana khamuinao, awui khamuinao chi khuilaga, awui coat chili romlaga, ana vā kajina. Laga a chothaiakha shaira da corner akhali haikahaina. Chipipa china rālaga li khuihao. Laga lui khavānaopa china arama kachot atam chitharan, ngasāmkhuira laga khamuinao chi shākhuira da vākhayang atam chitharan maleisāmana, yang. Chipipa china khamui chili khuilaga ngarai, nganai, a hi khon kashi tui matuiranu, laga awui report chi ringphālāk eina kāmira da. Kha mipa china, ya, ili chotkhamei mi akhana khuikahai leira. Awui vang kaphā ngasāranu cho da tanghaowa. Chieina chipipa china akhavāpa chili kākhayang, kākahāng atam chitharan, malungvātlāk haowa. Malungvātlaga nana mipa chili mayuirarmada va da kharar mihailaga kasolui. Aruipala nali chihotafura, aruila nali chihotafura, nana mayuirarakha, nali kathara tara chili, holy water chili namsanghaora da sāmachit chitlaga kaso tāluihao. Kashui eina hāngda khaleina khararchan hi chang. Tālaga mipa, chipipa hina arao sāreklaga aruiwui lui khavānaopa hili tāngachonna. Tāngachonla ana advice kachungkha miya. Advice akhanava, achikumva nawui lui hi low lying area, khanem, khanim apamli yaosanglu thā hi, thākha mathāra da advice sālaga kahāng nganāda, chikathā ngalei chili athā yaosang chieina mathālāk eina kharshoklaga, atheila, heitheila kachungkha samphang papam hao. Chieina ringphāna hao. Next year paliva, achikumva na kachui apamli, hilly area li, lingsanglu athā nawui. Chieina kahāng nganāda sā kaji eina, athei mathālāk eina matheiluihao. Awui khareli makhangachang, makhangarin chi ara tai thatha kahaina. Kachungkha tailagala, awui machum chili haikahaina yang, corn chi, corn. Chieina ara chipinaopa china ali suggestion miluihao. Da nawui hi hiyākha taihaira, khi sāvaiura, ina suggestion akha sāki chieina, ringphāna haoda, cho sālu nawui chi, nganāsa da. Chipina, nawui hi hor, cham semhaolu. Hi mangphālāk eina sempai da ana tamchitheilaga hor chi semhao. Semlaga athang mi chākha khamathā chi, kaphā cham khamathā mipa chi mangphokhao. Manglaga awui khongnaibingli hohao. Chipipa china paikālaga akhavāpa chili, tāyanglu no, iwui otsak ina sāchitheira da, ina chitheike da yang. Chipipa chi tālaga awui lui khavānaopa chiwui otsak chi tāyang chieina ringphāna hao. Khamang chitheilaga. Chieina chipinaopa china hiva khikha maningmana, yanglu, na yangli fulo da. Yangva fulo da. Chieina yangmaman chieina khongnaibingli holaga party sālaga apreivali yangvāngasak china. Hor chi, hor chi. Chieina apreivana yangmanda leilaga pheng ngaphokda teokha chamnao chi heitā kahaina. Chieina apreivali ana, nana, ina hi kum hirangkha ot sālaga hi sākakhuina, mang khamashinao da khararmihao, chipipa chi ringphāna kahaina. Chieina kateopa china, ngarai flower-la rāfura da yang. Chieina sāmaman chieina athumwui behavior chi ngateimamanhao. Thāda akha eina akha solaga mangka, chiwui thiliva akha eina akha phayat ngarok hao, kharar ngarok hao. Chieina chipiwui ringkaphā chi hāngvai maleithumana chi. Kateopa china, ngarai fulo, ngarai fulo da athum otsak chi, ramfuwui thāda shok kashi, hokwui thāda last liva, vākupsang haowa da khararchan leidalei. Kaphā mipā chili zakshi sāngasakta khalei chi khipā, Chipeewui otsak dala. Nali, ili, zakshi khavai da ningli wuklungli khanang ngasaklaga, kala yuishi ngasaklaga ngareoda khalei, pā ngasakta khalei chili, khipāwui otsak, Chipeewui otsak dala. Church li shuingasak khavai da sāda khalei otsak, sāda khalei hi khipāwui otsak da, Chipeewui otsak dala, Chipeewui otsak sāra. Thākha ithum hi khi sāki kajida ara, ithum hi sāki kaji hi, ning ngasharki kajili tai. Ning khangashar hi ithumwui mikumowui level eina mashapmana. Seihā kasā, hithāda seihā sākhangarum, kakazip samphangra ringphālāk eina, akha eina akha phaningmi khangarok hi darkar sākahaina. Church wui alungli kakazā kakhanang leihaiakha, ishiwui church workers bingna vālaga kathā haokhala da seihā sāmida khalei hi, hi ithum encouragement kachungkha samphangdalei. Hiwui spiritual activities hi khalei hi phai. Varivarāwui tui pālaga nourishment samphangda khalei hi phai. Chipeena saklāk eina ot sāakha ithumla sakmeida ot kasā hi phai. Chipeeva, Chipee sāhaokada, azak eina azak, mai eina mai samkaphang atam chitharan thāda mathālāk eina machukpai. Hi Chipeena, awui kaphaning, awui otsak hi hithāi kaji chi ithumna thei. Kasakpāva, sakkhameipāva, mikumo da. Mikumo hiva, mikumo eina mikumo hi azakla mikumona jihaokada marakhaliva theishilāka. Raman eina Arongwui marakhali matheikharar hi yang. Laga hiwui hi pākha, kathem kaikhana hāngda, Raman jiakhala kachungkha leidala type. Kha mali khangaruipā chi, Ramanwui aming chi malaira. Kha Daniel kaji kha akha malaira. Thāda malaikahaina kha Ramanla type kachungkha leidala. Chili aruiwui Arong, yang, ishi Bible wui hi paili mazangmana kha, version kaikhaliva Marong jida, kha Marong maningmana. English Bible li yangakha wheat kajina yang. Chieina wheat li khangamana Raman leidalei, da china da hānga. Chieina hi, mikumo eina mikumowui marakhaliva matheikharar hina kasakna da. Raman eina Arongwui, khamathā Arongwui marakhali differentiate masākhararpā hina kasakna da. Chiwui vang eina luiwui akhavāpā hina ngarailu, maphurshokfulu. Aramana nathumna vālaga phurshokura kaji atam chitharan, khamathā Arong chila phurshoknarhaipaishina kaji hi, chiwui vang kahāngna. Ngalei makhangatuma apamliva, athā khamathā yaosangsālala makharmara. Raman eina tangda mamathārarmara. Kha makaphā china, khamathā ngalei katuma apam chili yaosangda khalei hi, ithum ning ngasharki kajili tai. Chieina, ithumwui society wui alungli, church wui alunglila shokpai khaleiya, hikathā hiva shokkapra. Chieina ithum hi, ithumli aja, arui hāngngaida khaleipāva, patience leikhangarok. Ithum hi patience leingarok phungra. Malungpāna marihailakha Varivarāli polaga advice khuilaga. Bible hiliva Raman eina chānsam sāda khaleina. Kaikhana chānsam chi, kaikhana chānsam. Kha ithum, Varivarāna mikumo akha, kala akhanā katong organ chi leilaga, kuingatok, wuklung sangmihaida khalei hi. Ithum khalatta, yang, ordinary Ramanva akhanā senses maleila. Kha ithumva senses leihaokada, ithum khalatta ngapeo khayang hi phai. Ngapeo yangakha, iwui character, iwui ara hi, iwui ringda khalei, iwui lifestyle hi Raman thāhaola, or khamathā athā kharshokda khalei. Atam akhali makahat atam chitharan Varivarāna ringphālāk eina penlāk eina athei matheilaga hatki kaji mikhala kaji hi ithum khalatta teokha ngapeo khayang hila phai. I hi chingri kahai mi ka, thāda upai makhalei mi ka, i hi iwui khamor hina khamang kazāli ningsangda lei ka, morkashap matui kazatna mili ngakhunta khavai sāzatda khalei hina chungmeihao ka, kaji hi ithum balance sākhayangphai. Varivarana ithumli leishilāk eina ithumwui zakkashi khavāt hiyākha leisālala khamda khaleina. Rāmanshi chiva atam akhaliva thiphalungra. Aliva hatkhuilaga meili ritāphalungra. Kha ithumliva atam mida lei. Chieina atam hi ithumna khalatta bichar sālaga mashungkhuisa kaji chi hāngngai. Rāman Matthew chapter 13 haokaphokli maram ngalei matiwui chitheimilaga alung hili achiwui portion 13:24 through 30 hi ina kakhuina. Kha 13 wui 36 to 43 hi pāyang kaji eina mathālāk eina Jishu khalattana mathālāk eina interpret sāmida lei yang. Chili khikhala jiakha, athā yaosangda khalei hiya the Son of God chi, the Son of Man. Thākha Jishu Khrista ana tamchitheida khalei chi, tui chi nganākhuida khalei, kala makaphābing china, khikha ngalei makatuma apam chili yaosangkha shimān kahai, yang kaikakhanava. Lui hi okathuina, lui hi ithumwui apam, okathui apam hi lāka, hili athā hi Varivarana, athā hi yaosangda khalei awui tui hina ithumli mathālāk eina kharshok khavai da. Athā makaphā, makhamathā hi Chipuiwui naongarāna chi. Thākha ithum hi Chipuiwui naongarā ka, Varivarawui naongarā khala, ya. Ithum mathālāk eina hi yangsa. Laga mashungkhuisa. Varivarana atam mida leilaga makaphā yaosangda khalei, okathuili makaphā zakkashi yaosangda khalei athā hi khipāna sāda khalei Chipee. Tharchān hili interpret sāmida khaleina. Rāmanbingva lui khavānaopa china mā chi, lui chi athei matheilaga, mā kahat atamli yangkazakzaklaga chipava atheiva matheiphalungki jihaola. Athei chi khamathei eina atheina theiki jihaokada, khamathei makhamathei chi separate sāhailaga, sickle china, khai china riotailaga, makhamathā katonga chiva meili ritāhaora. Khamathābing chiva shichinpai khavai, kala kazingramli ithum katongli kazipkhuilaga, Varivarawui chili, Varivara chili ithum ngasopamlaga ringphālāk eina pamhaora, katang makhavai mirin hi. Achiwui church li, kala society li, okathuili shokda khalei hi, nawui mirinli mashoksālala, mi katong, mi kachungkhawui mirinliva shokda khaleina, chotda khalei, chāngda khalei. Ya. Ina Nagalandli ishi khongnai, chāngda khongnai, ini khaniwui matakli shim khangatei maleilui kajina. Rāman eina Marongwui matheikharar hi ithum matheirarmana marakhaliva. Hāngkhangaipava, ishiwui khongnai chang sāshina kajina, a hi shipai sākasāna, sāshina haokada, ali shipaiwui eina, duty wui eina khuishok hailaga, shipaiwui driver pa chili sāngasak haina wo. Yang, mipa hi kathā khala jiakha, church va kalāk machimana, kha shimwui kayāng chili, zingham chili hamhailaga Bible kapā ningkasang, Bible va theiser leira. Kha mipa hina masākapai dala. Chieina ali shikachinla, shipai sākasā chi, na duty machihomara da ali driver sāngasak haowa jina ya. Ishi Tangkhulli leikapta leira. Church kakāva khamarek, khamarek. Kha otsak apreivali naongarāli shaolaga, khongnaibingli machākharar. Chi athei hina kachungkha matui wo, athei hina kachungkha matui. Chiwui vang eina ithum hi check sāsa, ithum athei hi, ithumwui kasā khavā, ithumwui ning phaning hi. Chieina ithum seihā sākazak zaklaga, ithum secular sālāk kahai okathuili ot sāzat haokada, kasui chili matāzang khavai. Kha kasuipa chili honda ithumpana yuikhuilaga, khamathā mi, Varivarana kakaso chi, awui acham aram, Jishu Khristana tamchithei kahai acham aram chi tamkhuilaga ithum mangā khuikhavai kaji chi hotnāsa kajina. Ithum church ministry hi aruihon malinglāk eina kala church attendance yangakha, ishi Bangalore hi reisangda lei, ringkaphā paona. Ithum akha eina akha katomsa. Church workers bingli ithum katomsa. Laga ithum hi transform sāra jiakha, mā arong kharda khalei chi mathāmeida kharngasaksa jiakha, ithum pao mingarokakha, shimānda khalei yaonao, church wui alungli kala Bangalore wui alungli leida lei, seihā sāmingasakngai kaji kathā leiakha, hānglu, holu, laga ithum seihā sālaga, Varivarana kapen, mission wui ot sāda khalei, kala manglārinli lop lop reisanglaga mangā khuida khalei church ngasāsa kaji chi arui ngathor nathum saikorali hi matuingaida khaleina. Ajawui ngathorwui Bible text hiwui eina ithumli chānjam mathālāk eina milaga tammi kahai hi, kashimān mangasāhaila kha pheikar karkhavai, mataisangkhavai apong hi ngasāranu kaji hi shumakha ina share sāda khaleina. Chingri eina nganākhui kahai nathum saikorali Varivarawui sokhami ngasāranu. Amen.